But ciek ja mäcni. Ciek ja mäcni. Anytime soon bɛ bä raar mi wɛ wa nyal kä jɛn ba naŋ kä Warap. Mi wɛ wa nyal guɛy jɛ jɛn ba naŋ kä Warap kä mi wɛ dho̱o̱l bä jɛn ŋuɔ̱t is still. Ɛn dho̱o̱l ɛ dan ɛ ca man dap gat kɛ pek ni̱n tëë wal mäc. Gat ɛ ca dap ɛ ca bä dap ɛ wur jäŋä rɛy muɔ̱ɔ̱n lual ɛ lɔk wä cɛ bi te thi̱n. Mi luɔ̱n ɣöö kɛn gaat di nääc da̱ŋ diɔ̱k ka jäl ka lät ka lät. Ka bɛ rɔɔdun cuɔ̱ŋ amäth yɛn nɛy diaal kɔn cɔal kɛ ji̱ social media ruetdɛ Akobo West, but jɛn ɛn gat la da̱a̱ däk a buɔy. Ŋuɔ̱tdɛ, ŋuɔ̱tdɛ. But ja mäcni. Ba raar koc jiɔ yɛ ja mäcni mi wɛ wä tuɔɔn wä jɛn ci ciek cɛ buɔydɛ la ciek ja̱a̱ni Nyalual tɛ. Mëë ca gatdɛ ca moc kɛ gat ca dap gatdɛ, ɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ gaat ma jiök Ki̱i̱r. Ala gaŋ dɔr Ki̱i̱r ca ruetdɛ gaŋ dɔr Ki̱i̱r. Cuɛ ben kɛ töör kɛ jɔk dhuaar mi cɔal kɛ ɛ jɛn i̱ bɛ kä bɛ kueer ŋuɔ̱tni. Cua bɛ nyɔk kɛ mi kɔal kɛ jɛ piny Nyalual tɛ dɛ te gat ciök kɛ raar ciɛ ma ŋuɔ̱tdɛ. Ŋuɔ̱tdɛ lakin anytime soon bɛ bä raar gat, anytime soon bɛ bä raar. Akobo West ruetdɛ. So ba raar kä yɛn nɛy diaal kɔn i̱ ci nɛn kä social media, especially mamani. Cɛ dee ba raar today, but ba raar kɔ jiɔ yiëë ɣöö wanɛ muali. Mi luni ɣöö jɛn ɛn cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ danɛ ci tuɔɔk mëë di̱i̱t ɛ canɛ woc rɛy muɔ̱ɔ̱n mi cɔal kɛ dhɔr mi cɔal kɛ Akobo, ɛn tämɛ kɛn gaat di nääc da̱a̱n diɔ̱k kɛ kɛn ba rɛ wä nä. Mi luni ɣöö ja̱ŋ mi ci rɔɔdɛ thany li̱th kä gaat di nääc. Ci nɛy ɛ paal. Mi luni ɣöö ja̱ŋ ni kɔn in te kä Walgak kɛnɛ ja̱ŋ in te kä Waat. Ruetdɛ. Jɛn lar yɛn ɛmɔ. Banɛ wi̱i̱ wi̱i̱ kiɛ di ruun ciɛ muɔlä anytime soon. Ja ruetdä ciek ja ruetdä ciɛ ma ciek ja ruetdä. Gat Barkadhal mëë ca bä lueŋni na mun lual. Go̱rkɛ ba ka̱m raar ba rëë raar. So jɛn lar yɛn ɛmɔ ɣöö yɛn cuarɛ ni pɛth. Kä cuarɛ jɛ go̱r ɣöö jɛn pua̱nykun bia ŋa̱t kä lɛl, but nɛy diaal kɔn cɔal kɛ ji̱ ko̱r kä social media cikɛ ji̱ ka̱a̱cni. Tɛɛkɛ mi diɛw kɛ ni jɛ kɛn ɛmɔ diɛw kɛ mɔ jɛn kuäl go̱r ɣöö ba puɔ̱c thi̱n, but ca bä puɔ̱c thi̱n. Bä puɔ̱c ni thuɔ̱ɔ̱dɛ thi̱n mi cɔal ɣöö yɛn diaal bia cu hallelujah. Yɛn diaal bia wee amen, yɛn Division 20 kɛɛliw kɔŋ a jɛ Division 20 ja muali ja palä. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ jɛn thar ko̱o̱rä nɛmɛ. Lar mamani kä diaal lar yɛn diaal lar ɣöö continue kɛ pal anytime soon. Bi ciek bɛ dap ciɛ bɛ buɔy bɛ dä ŋuɔ̱tdɛ. Ŋuɔ̱tdɛ ja te meny meny na kɛn gaat di na ka te meny meny na. But cɛ cop gua̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n ja thi̱n. Ja thi̱n wanɛ ma jɛn ɛ lar kɛn ni pan na jɛ cä kɛ jiɔn ni dan ɣöö yɛn wuɔyɛ rɔɔdun. Kɛn ni diaal kɔn tin te wanɛ la ɣöö yiëë diaal kɔn ci lia̱a̱ kɛ mɛ bikɛ bä li̱w. Bikɛ li̱w anytime soon. Yiëë diaal lia̱a̱ kɛ mɛ. Kɛn gaat di nääc ti kɔn in ci lia̱a̱ kɛ mɛ tin ca rɔ̱diɛn gɔ̱a̱r Salva jɔɔdiɛn bikɛ li̱w anytime soon. Ba rɔ bɛ näk kɛn lɔw kärɔ̱. Ba rɔ̱diɛn bɛ näk. An bä bul a puɔt tu. Ay ɣöö tɛ ko̱r. Bä bul a puɔt. Ba puɔt. Ka gui̱i̱c dɔ̱ŋ tämɛ la ɣöö gua̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n. Jɛ nɛy ti guic yɛn a tɔ̱ nɛy ti diaal kɔn la ruac yɛ wuɔyɛ rɔ̱dun. Wuɔyɛ rɔ kɔr ma bo̱o̱r mi ci lia̱a̱ mɛ kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Wuɔl Nyääk kɛ wur mi cɔal kɛ Gat kɛ To̱r Ciɛk. Tin ca lia̱a̱ mɛ kɛn la ciɛ nyar kuay ti ca lat mɛ nan wɛ diet ti te rɛy diet ti la da go̱o̱r wä diɛ gua̱a̱r yuɔp jɔɔr. But cikɛ ciɛ nyar kuay diaal kɛ ciɛ nyar kuay ti kɔn ca naŋ la nɛy ti kac kac da naŋ ma ɛ wur mɛ. Ka thi̱n la ɣöö lia̱a̱diɛn ca tuɔ̱c ni̱n ja jäl. Yɛn lar yɛn ama cia mari. Ruac ma jɛn ɔ bɛ kɛ ŋa̱ raar ba raar kɛ jiɔ yɛ ɣöö. Nɛy diaal kɔn ci yɔ̱a̱t. Duŋ mi ci a pɛn mi nan ciɛ cɛ bol a kɔ. La wä cä kɛ diaal kä yiöth kä yiöth kä cikɛ nan kɛ ŋa. Cɛ bol a kɔ ni mi nan kɔ jɛn ɛn mɛ victory. Ciɛ mi dee mɛ pal ca dee mɛ lat kɛ piny pi̱i̱ni. No. A dee mɛ lat kɛ piny pi̱i̱ni. Mɛ kän yɛn ɛn kan ba raar. Pal la ji̱ social media puɔt bual yɛn kɛ wä kɛn min pua̱t kɛ kɛn bul mi thuɔ̱k. Ti diaal kɔn la dee kɛn kɛ thuɔ̱k bat ŋuɔ̱t dee. Mi tëëkɛ mi ŋuɔ̱t ba bɛ raar kɛ mi ci thuɔ̱k. Ala ɣöö ɣän bä bul a wä ko̱n kä wa̱a̱t ŋän guɛy jɛ ba ma ɣɛc ca kä wa̱a̱t anytime soon bo̱o̱r i̱ ca bo̱o̱r lɔkä wec gua̱n nyandɔ pal cɛ lia̱a̱dɛ tuɔ̱c ni̱n ja nä rɔɔd anä. Wec gua̱a̱r ja nä rɔɔd anä. Gat ja̱a̱n cɛ ya nöŋ a wur mi cɔal kɛ Doctor Riɛk Ga̱a̱c Kok ca gam a Wäl Nyääk. Ci wur mi cɔal kɛ Gat kɛ To̱r Ciɛk cɛ kɛ bɛ pi̱m kɛ thi̱i̱l ni ŋɛkdiɛn kɛn diaal ala ɣöö lia̱a̱diɛn ca tuɔ̱c ni̱n lia̱a̱ ja li̱th ja benä. Jɛ lar yɛn ɛmɔ. Ka li̱th ka lia̱a̱diɛn ca tuɔ̱c ni̱n ja jäl. Jɛn an go̱o̱rä bä la̱r yɛn ɔ yɛn ciɛ mar diaal min dɔ̱ŋ diɛn kɛ nɛy diaal in kɔn in ci contribute kɛ contribution ɛ cɛ cɔl. So nyimandan Elizabeth, Elizabeth Wɛl Luaak ci nyin kɛ cikɛ cop cɛ yio̱k kɛ cɛ kɛ ja̱. Elizabeth, thank you so much. Kuoth mal ci dɔ̱ a rebe ca yio̱k ku ca kɛ receive finance. Nɛ kɔn thol kɛ yio̱k kɔn kɛn kɛ kui̱ gan kɔn tin kɔn ci pɛn rɛy ma ca kɛl gua̱n cikɛ pɛn thi̱n. So ram mi dɔ̱ŋ diɛn ram mi däman an Tɛth Luaak Itaŋ, Tɛth Luaak Itaŋ, thank you so much, dear brother. Yio̱k ku cikɛ cop. Yɛn ɛ tin kɔn gɔ̱r yɛn yio̱w piny ci yɛn yi pay nan tin kɔn liŋ piny cieŋ. Nɛy diaal kɔn liŋ piny cieŋ ram kɛl tɛkɛ yio̱w ti 70 Australian dollars. Ram kɛl tɛkɛ 25 Australian dollars. So nɛy di da̱ŋ rɛw ti ti ci nyin kɛn cikɛ pɛn kä muktab dan. An ŋuɔ̱n kɛ mi banɛ rɛy. Kɔn nɛy tin diaal kɔn ŋot kɛ tëk na go̱o̱rä tɛɛnikun lɔcnɛ tɛɛnikɔn. Kui̱ mɛ go̱o̱rä ni yio̱w ɛn täämɛ ciɛ kui̱ nan ɛn ta̱a̱ thi̱n i̱ wän. Cä käth kuany ce̱tkɛ mi ŋa̱c yɛn ɛ gɔaa wä ŋän jalɛ kɔr dëëni. Mi lɔni ɣöö Mary Yaŋ Dɔw Division 20 ciɛ kumɛ dɛ ciɛ kumɛ caap ni kä mamani diaal kɔn ɛ tɛ palä kä diaal. Bakä nɛy ti kɔn ŋuɔ̱t mua̱lkiɛn kɛ mi lɛl kɛ bakä bä bakä ruk kɛ uniform kɔn diaal ji̱ ko̱o̱r. La wä tɛɛr yɛn ko̱o̱r kɛ Bible kä ŋäc nɛn tɛɛr ko̱o̱r bä kɛ Bible lakin ka̱n cop kä front line ba lɔcda kä front line. Jiɔ yɛ wä go̱r nɛ tɛɛr ni kɔn go̱r nɛ five ni kɔn. Banɛ kɛ man nɛ kɔn. Manɛ kɛ nɛ kɔn nɛy tɛ kɔn tɛ ca ŋuɛk kɛ buɔt kä wun ko̱o̱r tɛɛr kɛ nɛy tiac wi̱i̱ dhulä. Ti go̱r kɛ jɛ wä ba kɛ naŋ gua̱a̱m ba kɛ naŋ thi̱n mɔ wä kɔn kɛ wä kööt ba kɛ wä muɔr kɛ pi̱w kɛ wä mëëdan wun nuɔ̱ɔ̱rä la yiath kɛ jɛ kɛ mut. A wa la tɛkɛ mi cɔal kɛ nyuɛɛny mëëdan la yiath kɛ jɛ kä bɛ ri̱ŋ ran bap raar cä rɛɛ dɔ̱ma ip thäl pä. A la nuɔ̱ɔ̱ri ci baŋ kɛ näk mɔ kɔn wä naŋ gua̱a̱m mi bikɛ te thi̱n a la safe ba buɔt kɛn wä muɔr. Ciɛ min cɛ tuɔɔk ɛn tämɛ gua̱a̱th ni diaal kɔn mëë a duel wal diaal a kädä. Tëë te nɛ kɔn tekɛ thi̱n ŋot kɛ still ɛn tämɛ kä gaat diaal ɛ can rɔ̱dan la thi̱n kɛ wä kɛn moc kɔn kɛ ilac. Tha̱a̱ŋkiɛn rɔ̱dɛ kɛ kɛ ilac bɛ lɛ di kɛn diaal tekɛ. Luni ɣöö nɔmɔ ba kɔn diaal moc kɛ buɔ̱m ɛn ɣöö jɛn banɛ jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö mi lät kɔn ɛ ciɛ duun lɔrä. So mi lät kɔn ɛ ciɛ duun lɔrä kuäär jɛ ma nɛɛnɛ jɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛ gatdan ni cuɔl puɔ̱t jɛ a thi̱n jɛ man ɛ kuäär in di̱i̱t ɛ la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ jɛ ram kɛl ɛ nɔmɔ. Mi wä kɔn ɛ wä la̱t ɛmɛ ciek kɛ ɣöö nɛ yɛn ɛ kä diaal ɛ kɔn ɛ guiy yɛn ɛ online. La̱tnɛ jɛ la̱t ɛmɔ. Ɛn ɣöö go̱r nɛ jɛ thɔm kɛl ɛmɔ wä jɛn bɛ wee wä nhiam gua̱a̱th jɛ dhɔran kä wä diɛɛr ɛ banɛ wä jan cu nyɔk kɛ lo̱c jɔw. Luɔr nɛ tet gan kɔn ɛ kɔn ɛ te piny kɛ ɣöö jɛn. Ba kɔn wä lät kä mi naan lat kä kä kɔn a kɛn ba kä wä naan kä kɛ kɛn ji̱ buɔ̱ɔ̱ni. So jɛn an go̱rä ba lar kɔn ɛmɛ ɣöö a köpɛ wee ruetdɛ. Ruetdɛ kä ciek cɛ ɛn ruetdɛ ba ciɛ ruet ba kä ɣöö jɛn a la tɛk kɛ ruetdɛ nan te gua̱n ɛ li̱pä. Ci päth cikɛ thuɔɔk la 9 months cɛ thuɔɔk la ɣöö jɛn ba cɛ pɛn. Ni̱n ɛ dapä ca ruet tɛk kɛ mäc tɛk mäc ni pan ciɛ man duɔ̱ɔ̱r tɛk mic mɛ ciek ɛmɛ gaat ma Barkadhal ɛmɛ. A wa ci Barkadhal gat kɔadä. Hey. Thäk mi lual mi yɛ thäk ca nya wekɛ. Barkadhal ɛmɛ. Min ci ɣa köpɛ mi ci mi, okay, okay. Jɛn ɛ ɣa̱c ɣöö gat da̱c ɣöö mi ɛ dap wur Barkadhal. Liɛŋɛ ja gɔaa ɣa̱c ɣöö tëë ko̱r. Ɣa̱c ɣöö tëë ko̱r biba tëë ko̱r. Jɛn ɛ wur Barkadhal. Mi ca dap gat dee wur ɣa̱c ɣöö ɛ wur nuɔɔrä kä ka köpɛ West. Ala ɣöö tämɛ jɛn ja tuɔɔk ni ɣöö jɛn Barkadhal kɛn nuɔɔr kukɛ riak. Mäc cikɛ ka̱p ni thiaŋ ciɛ ma tɛm mic mic ala ɣöö te cɛ te na cuɛlä. Palɛ ji̱ ko̱o̱r ko̱o̱r yɛn jɛn an ba luɔc kɔn ma tɔn ba ruɔdä ku ga̱a̱r raad yɛn ɛ kä diaal tɔ̱ gu yɛn te luaŋä kɔ bia cia. Luaŋä kɔ bia cia an gaat di nɔ̱c gɛ kä ca lia̱a̱diɛn tuɔ̱cni. Ruɔ̱n ɣöö ram mi ciɛ lar ɣöö bɛ kumɛ do̱n nan bɛ la̱th a wee bɛ ja̱l i̱ mal. May Jesus rest in peace in advance. Kɛn tin diaal kɔn kɛn li̱w. Li̱w a kɛ mal kɔ cia ruac lo̱ cɛ ruac kɛ yɛ lɔ̱ŋ kä ci wec guurun ruac kɛ yɛ lɔ̱ŋ. Tin cia lia̱a̱ mɛ kɛ rɛ wur mi yal gat kɛ to̱l ciɛ kɛn ɛ wur mi cɔal kɛ ŋa̱t kä thilɛ mi kärɛ ba kɔ pin rɔl kun lɔ lat. Thilɛ riɛk jalɛ yɛ mal. Nambär ɛ cia nä wal mäc mänä dɔɔŋ diaal ɛ kɔn ɛ ca nä. A cikɛ lɔ thiac ma ji̱ ma ri ya thiac. Dhɔra mi naan kɔn ɛ ri cɔal kɛ cie nya di nööc kɛ kä. Dhɔra mi naan la cie nä ri dee ni jɔak jɔak rɛw la ka thiac cie ŋuan ni cie man ni nya lilɛ bi liɛth. La thiac kɛ. Ri cɔal cie yɔl la thiac kɛ. Kä la cie nyääk la cie man ni maar la thiac kɛ. Kɔn ji̱ ma yin ɛ thiac. La ni ɛ gui̱ni duɔ̱k wä mi cikɛ lɔ thiac mänä ji̱ ma. Cikɛ thiac mäni ji̱ ma̱a̱. Ci ɣɔw lɔ tekɛ thiac diet mäni ci Walga. Walga kɛ nan la bumɛ wee bɛ tekɛ thiac diet ɣöö la kɔ lɔw. Min cia bɛɛr thiac ilɔ ka̱m daar mäni yɛn ciɛ ma̱a̱ri ni ji̱ ma̱a̱ ti ca dhɔr yɛn ca waŋ a ro̱ŋ yɛn lia̱a̱. Bia wäth kur inyɛ thil, bia wäth kur inyɛ tamam. Mo yɛn a wä li̱pɛ Division 20. Nyiman wuni kɛn a gaat mani ka beni. A lar yɛn i̱ gɔl a lar jɛ yɛn i̱ ciaŋ ko kɔn ci nɛ tɛmɛ tɛ nɛ yɛn. Bia wäth kur in tamam. Yɛn thiac diet tin kɔn i̱ ci lɔ tuɔɔk kä Walgak i̱ Walgak lɔ tɛ nɛ yɛ thiac diet kanɛ mɛ i̱ tuɔɔk ni wal. Ni mɛ kuan nɛ i̱ dan ni kä gua̱a̱r kɔn ni mɛ kukɛ kɛn i̱ go̱r kumɛ ji̱ nuk kän kɛ mɛ i̱ thiac ji̱ ma̱a̱. Kän ji̱ ma̱a̱ mi thiac mɛ inɛ ji̱ ma̱a̱ di i̱ pay tɛ di tɛ kuɔ̱nti. Ji̱ ma̱a̱ meri ya yio̱w pay ji̱ ti. Ha? Bia jäl yɛ mal ciɛ mari. Yɛ lar yɛn ɛmɔ ŋän bä rɔɔdɛ ga̱a̱r raar ciɛ mar ta̱a̱ rɛy tɛth kä lɔaac mi di̱i̱t kɔ ŋa̱c jɛ gɔaa min bi Kuoth ɛ la̱t. Ala ɣöö bi kek bɛ tööl. Kek bɛ tööl kä bä wɛ wä nhiam ŋän wa nhiam Division 20 wɛ nhiam cɛ luny jɔw. Cɛ luny jɔw Division 20 cɛ luny jɔw. Wa ti thi̱n ɛ gɔrɛ biba. Biba tëë ko̱r. Cu nyɔl lar tëë tur mi ca wee tëë tur jiäkä. Mi ca wee tëë tur ci kɔn tur nyɔk kɛ ni la wee biba bɛ juɔc ni kɛ naath la lar ɛ tëë ko̱r biba tëë ko̱r. Kɛ la lar ɛ yɛn i̱ gɔaa la wee wa nhiam cɛ luny jɔw. Ŋän tɛɛr yɛn mɛ cɛ lar na wan mɛ yɛ cuath kɛ Walgak kiɛ jiö yɛn i̱ diaal kɔn ca dhorkun ca cuath lɔcdun ci jiäk. Kɛ yɛn di run diaal bi wä ta̱t buɔɔr. Riet ɛmɔ gɔ̱a̱rɛ piny. Nhɔakä jɛ kɛn yɛ lo̱kä jɛ kɛn. Kɛn mi̱eth guiööni tɔrɔ gua̱a̱ ba guiöö kɛn jɛ thi̱n ɔ. Wa i̱ ɣɔw thilɛ mi yɔal i̱ guɛk mi ro̱t kä rɛy buɔɔr ya guiöö diaal timɛ kɛn mi̱eth guiööni tɔrɔ. Ba nɛn ɛ kɛn. Thilɛ mi yɔal i̱ guɛk di ja̱a̱ŋ guiöö malɛ. Malɛ gat yiëël. Ci nɛr kɛ malɛ nɛɛnɛ ji̱. So thilɛ mi cɔal i̱ guic kɛn mi̱eth gui̱i̱n tɔ̱rɔ. Nɛy diaal a ca dho̱rkiɛn cua̱th wal dho̱r kɔ tëë ya cua̱th a kɛn ciek kɛ wec gua̱a̱r nan. Wal gak nan ca cua̱th a kɛn. Kɔn tha̱a̱ŋ na ti ci ma thiac diet wal gak bi nɛ wä mac bi nɛ wä tɔt bo̱o̱r wä nɛ tɔt bo̱o̱r. Ca lar ciɛ lar ŋän lar ɛ gat yiëël. Lar ɛ gat yiëël, gat yiëël cɛ lar yɛ jɔc. Cɛ lar ɛ ɣöö ci wec yɛ thiɛm mal. Ci rol wumdɛ puɔ̱ny. Ci Bol ɛ lar ɣöö Bol lar kɛ cakɛ lat piny. Bar Bol kap kɛ kɛ cakɛ kap ɛ. Ci ji̱ kiɛn cikɛ wä.